padasan ni Kabsat Maya sa napudnoanagan tintay idrama ita. Gaslimanti ko na ni Kabsat Maya. Dir manang biyanang. Adamat kapadasa kakayat ko nga ibinglay kan kayat ko amangagan babanting kay panang idrama. Nagtrabaho idi ti asawa kiti adayo a lugar kat bayat ti kaawanan ay barkada ak kadagiti artek. Ken lalakiro ako kumare. Aging ganay sungsungak, ket nakaramid akiti basol iti asawa. Ngam ket di nagbabawyak daytaan na aramid ko. Iso ato do pakawanak iti asawa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Sige na ananang, kuyo gandak manan nga mapan iti balay da Glorio. Kailiw kun di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawyak matan di naramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo dyan balay na Glorio, Maya. Agam talaga di nakan kaya. Di mo nipilit ti bagay mi jay asawa manakaw. Apay nga kas jaymat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang, idi. Nasulisugak, idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga hanak nga ikan iti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako mamat kanya na. Talaga siguro wana sakitan. Kapo iti panaglalaki biday anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Abangan do ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung gumapapanijay. Ha? Parang isaw, tidinggin. Wando pa dyan na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay aywaw. Ay, babainak. Si kanti mapano kaya't mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Di na ka maawat di asawa. Ipili mo kitibagim-king kwa na. Sige na tatang. Tadalaang mat nga agkidawak kanya yo iti pabor. No apay ba't ngamin alaglalaki ka idi Nya ngay, di apitem itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat. Nasulisugak ta kanayon kami ngamin nga mabuartak idi. Dagi jet umat ko kumarek nga sungsung. Ish. Namin ano nga may nabinagbaganda ka. Adi ka makikuyog ka dagiday ababay. Tagaranggandyang dagiday. Ngam natangkimit ngamin ti ulam. Nya nga Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isid-sidir dagita tanalpas nga rodan. Tikit di ko mapan nakaurnos ti nagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. Katagpakpakaasyak nga tulungan dak. Hey, ninanang mo tayo bang? Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo mat ati kadwak. Takaslahan nga kaya ni nanang ay ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makay ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabainak. Mabainak Maya. Da kayon timapan iti inam no kaya tiyaw. No di na ka ngamin kayatin na kabaybay abaw. Di mo ipilit na bagay. Sige matan tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talakay. Ngayon pagpakuyog kanya ng mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kan ni Glorio. Di na nga rod kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat makalukoy kan ni Glorio lakay. Si kamay ti makisarita kan ko na. Kuyugan da ka. Ay, Pagbigyan jay anak mo, taka si Mait. Masa si anak no kastang agsangsangay. uy nga rod. Nag-arami tumay ngamin.
Nagbabaw yan na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumama, titigundaway nang agbalbalew. Isungala nalan, agrupwat kan, takuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Gloria, baraw. Adda kami manain. Umay kami man, Glorio Barok. Ay, mala. Sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tapos nagsinublan kami kin ni Maya. Ladingita ka. Ngam awanin tinamnama. Arami dakmat amin nga kabaalak nga mangpanak na kanya nga nagbabawi akti nagbasulak Glorio. Ikanak kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasip. Noon niya man tinagbasulan ti anak May. Dayjay kit nagbabawyan nan Barok. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan May. Ay, pasensya kayong tatang. Ngam narigatin ngay sublitin na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinublan kami. Adayo siguro na mapasamak ti kasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak Glorio. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin nga isubli ti amin, Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak Glorio. Ay hayatan ka ununay. Nukasta, talaga nga awanan namnama, Gloria. Awanin nanang. Pasensya kayon. Gloria, apay no'y kampay ti may sagundaway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Kay, tanya nga rin ti plano mitangay. Ta sininamon ni Maya. Di mo ko na na mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami dun ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mo nanang. Uray, pay. Agbasol ka lang no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga road. Numakisina ka kang kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isuan mo siya tisi ka, tangay agpakpakawan mo dya sawam. Apay nornusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat agmay may sa. Nanang. Nariga, tawan kadkadwana kunam sa. Nang runan no kumapsukan. Sana pa nang idaw-dawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kanwawanak taon. Ige asikaswag ti bagik Ay, sos, kunamla ti kasta. Tamok at ti pride mo ti rumingring bawkang ka. Mawatak ti rignam, talino ko nakakangaro dya sawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak ko. Taula ang madya sawam, amakarami di ti basol. Katangay nagbabawyan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko nariga tag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itay pa'y lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbata man, ang mga no emergency mo day ta. Han nga emergency data. Baka dagi manan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, asino aya day ta? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Glorio, mate. Ay, yag yung adagot! Hello, Glorio? Apay, awanan plano nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kayat mong asawan? Agawid ka na. Agnag ka nita balay dananang kantatang mo. No, kasta, napakawan na kun. Mawat nakman ng Glorio? Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kun, Glorio! Na,
Anyat imbaga na anak ka. Ay nananang, pag-awidan ako ni Glorio ay balay na. Agdan na kami manan. Sige, agawid ako na. Ay ka, dagiti inyawid mo akawos mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo, di mo nalaan na ya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo ka ni tatang ta isaruno nang ay umay niya. Bunagan nan to amin. Adniya! Salamat nga talaga ta pinakawan na kon Glorio. Maurnos tamatlaangan ti amin kanyata. Ika pa'y unag kampante. Tasan pa'y la 100% ang napakawan ka, Maya. Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattao. Ti panagsinat at ti tupikula. Iso atap no agsardeng dan asumanao. Agsinubyantan. Kunak no totally nga napakawan na kon Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket ininot mutla may sublik ti sigud arik naking ka. Ngam. Oray basta adalat tarik nam kanyak Glorio. Wen, adda. So di ka madanagan. Glorio, nakaluto ako iti pamiga tanta. Bumahon kay tanta mangan tanta ni sumrak ka pa iti trabaho. Sana kasumrak iti trabaho, Maya. Ha? Apay, di off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay. Sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, maduntilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diya akong na i-concentrate ag trabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo. Napay akastuyak. Awanang ganas kong agtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at agtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrab-trabaho lakay. Kujay asawa na ti para balay. Ngay, apay, nagikatin ay iti trabaho niya. Uwin kano ka raod. Ay, apay nga yakas, Jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo't mabaling agreklamo dyan anak ta? Tagdadatamot nga impilit na tibagi na kiniglorio. Una, nga misuma, tinang paawit kan ni Maya di balayda. Napilitan la siguro na idayag. Nangrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dya sa awala. Iso ang tumakil mo ati ulo dya maisan Ay, agbalin sa mo kaasi jay anak tak iti sidong ti asawa na iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa lang kami. Di na lang arod kayat ideng. Ay napakawan na sigurun na pinagawid na mo dun iti balayda. Amom lang Tayjay mo kami na Maya. No niya nakanda. Apay naglalaki ideng. Nyalala, di mo siniran ti anak ta. Nailawan nga ron bait. Kan nagbabawyan na, tinaramid na. Nasulisog lang, dayjay. Tanay barkada ngamin, kadagiti lalaki raw, barkada na iday. Natangkin tubay ti ulo na. Di na amo ti mabagbagan ideng. Kanya nga ita. Nalala, di mo sang kalagip, tinapalabas. Tanalpasan, dayjay. Ag-move on tayon, lakay. Nagkapgapwam, Glorio. Awan pa nalutaw, iso nga siya kung tinaglutaw. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung natin nag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Masayad mo ita nagluto kin naginaw kan. Diyak mabalin tagig gamiti danom, tanabanugak. Ang mga numapas maki di. Unay matanan. Kas na nga ka na yung tararami damon. Inal daw ang awang kay ito'y balay. Umununak pa nga makasangpat nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang arod trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho ito'y. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo, Maya. Ha?
Awan karbang amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo, no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakin. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. At daya nang mukha niya kareklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kate at trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Glorio. Nagkapuak iji balayaw. Nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran ti rugit day jay. Kanjay lababo yaw. Napumpon no iti sana naugasan na plataw. Kanuray dagitay kalkaldiraw. Sana nakaluban. Iso akinalubak kitayan. Ururayak dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw, adi ka man lang nagidaliman at mat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wen nga mamumat, ngagtrabaho di asawam. Mabanog nga sumangpet, nga misupay lati mga ramit kadagita. Kat ano sa na Talaga kasta. Tamadama pa'y lati panangikaro na iti basol na kanya. Aniya, kunak man no napakawan maun. Pakawan ito naikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay, unay kan aya. Pinagsublim pa'y lang aron iti puder mo no kasta mo ilagayam taramidam. Di ka lamasya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Naasya na ya kanya. Saan? Taginuliban nak nanang. In barbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan namot dayjay ngay naramid na. Well, saan akas ka rin na malipatak dayjay nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ang adilinoto mamasida Maya. Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermonan na. O di mo kahit di makaramang kanya. Ala, sumrak ka nga raw din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak edi ginuliban nak Maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermonan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio? Siguro malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit kita kayo pa ilang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad mi ti amin kanyami. Oh, imposible ah. Mo, adda pa ti komunikasyon nyo. Lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kunda dyan ay naramit ko idi. Lipatan ta ko man ti amin. Nukat mo malipatak tinaramid mo, Maya. Baybayan na kita kahit kung aramidan. Di naklapdan, Maya. Di naksitain. Di naksermonan. Nawadam, ha? Nay, apay akas tatilanggam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw nanang? Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo ah. Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Nay, apay nga yakas tatiraramidon na. Awan lang aro dun trabaho nan. Kasta pa itiaramid na. Ay, uwan nga rod ah. An kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taag ungat. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, no kasta mo lang, panawa mo. Ay, haan ah. Kakaiso na nga inawat nakmanan iji balay me. Amok nga maisublin tumatlaang ti sigud nga linangan me ken ni Glorio, nanang. Ika, kasanaw, no kasta ka na yun. Kasi ka lang ang sakripisyo, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatlaang di asawak, nanang. Maya, adda kadwa kasi mangbait. Ni Olivia, gayem ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo? Ah, ni. Sino nga, Olivia? Gayem ko nga rod. Mala, sumrakan Olivia. Maya,
Mangisagana ka iti merindaan mi kin Olivia. Maya, dalusam ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya, apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa bali. Agyan dito yun ni Olivia, tagtrabaho di ili. Pagkabangag ko ma, ng orasanan, kaasimoy. Anya? Ibaga man tagpaiso kanyak, Glorio? Imposible nga gayem mo lang day nga babae. Babaem samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan ito'y balay ti babaem. Kat siyak ti mangbiyag kanyayo. Natural, laglagi pam, apasot pa'y laang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May baya mo na nga karo-karo. No hanak nga mapakawan, halang. Isuntumot langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malaala, husto na nakaw. Di ka nagsagay. Aklunam laagan ti kasat mo iti asawa mo. Takunap mo. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom ida anak ko. Ha, lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo di asawa. Anan. Ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kasta taramid. Baybayan yun Total, napanak-nakak nga hanak nga napakawan pa lang. Tay di nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara Makambo ka nga raw na nakaw. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyak tim mo na nga nagbasol kanya na. Nasakitan na kiti husto ga po iti naramid ti asawa. Ngam awan karba nga kamasakitan, ta siyak nga rod tim mo na nagaramid iti basol. Bayat ti panaglabas dal daw inot mutla anak kailiwliwagak kat naklon kon ti amin. Pimanaw mutten da Glorio kan ti babae na, kat jakon ammo no sa dinot ayan da ita. Narigat gayam tagdardarasudos nga garamid iti saan na may parban. Kat ti adala na adaw ko iti kapadasak, sakbahi nga garamid iti may kaniwas, panunutan pa'y iti maminribo adaras. No nasaya at nga tatiibungan na wano saan. Tasaan na may subli tinapalabas. Masaya nga nakiti napinta sa linangan mi idi iti asawak, ngam awanan maaramida. Alakastan, pigayem mo, Maya. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, para iti script kaniti drama to gayem yo, Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay iti tunggal maysa. Manang Biyana! Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno nagantin tay patangatang ngay drama ita. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dear Manang Biyana, adda kalugarak ano mabartek kat maamnesia. Kat dinan malagip na gitar aramidan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak matdayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok, ay, damag ko nagsildukan san. Mabaling tagsingil? Unay, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met nga min, Barok. Taigatang kumatitilako. Manoy ti utang ko, tata. Limagasot lang met kidi, Daklabanag daytan. Dayta limlimagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan, Barok. Wen, bayada ko. Tapno awan may bagbagam.
Uray ko mano 5,000. Lima kaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Tita kayo. Na. Magloko tayo taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam ng agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo. No nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baklang tayo tatawag. Ha? Huh? Nay, Pagkiling? apay, asino ti ka apam, Luis, anak ko. Dahil di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknanganan, huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay, akasta timbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti Rick, sano masagit itilugan ti Rick na. Agungat. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag naan nga ron nga iti motor. Pagtaya bagki din. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasit siguro ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti ang nagalas ti ugali da jala kay Malala, baybay amon. Ingka kaamanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta maning. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, idi kalman anak ko. Amuyo mat asan asumrag ti fisi ti karabukob ko nanang. Jak manganing, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Ay, Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Mano tiket ja kwarta. Iba kamta, ikan ka na lang. Ha? Apay, nagsweldo ka na ya? Nuwan, ananang. Iso nga imbagam no mano tiket mo. Dated ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta mo, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na na. Nanya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arakan niya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wan awam pa'y ki ti kaapanan mabartag. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Iso na laeng tano kanayunan na mga rod ti uminom. Amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan takman pa iti sangaribo yun nanang. Adda ngamin bayadan dagiti apo ko yu iti pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni Manong mo Sige nga ron nanang, sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Ay saan, anak ko? Amangan no magastos mo. Sa nga ribulaang ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. Saan apa nagimot, Marie?
Ngam at napay tay aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Idi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sa mo dagsusweldon. Tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang Tane, malugi akmat no itid ko amin ken kaalako. Agbayad ka kuma. Uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayagbayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparik tata. Ewan, mano tayo utang ko ken ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh? Imposible Ang mga no nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano ti utang na tata? Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayad akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan no, bartek mo lang dayta. Asa? Mano ti utang na? Ibagam, tabayad ako. Kasi maday siya kabsat ko. Pat day siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak. Naimbag nga oras mo, tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailahan. Ha? Ang kwa. Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Oh, adtoy tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ayos laang. Nasaya at nakariing kan Luis. Nabarbartek ka man ay nasimangput idikalman. Nagsweldo ka idikalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga rod malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti day dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, ang mga mo no, ingatang mo amin iti arak. Saan nanang? Tadjay katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon nga eh. Diyak nga ruda mo nanang. Diyak mo tin malagip. Kaslaad da ng tidak. Diyak malagip no asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kankwa na. Ay. Damagag to mga agpaisukan ko na nanang. Di na mo ka numalagip no asino dyan ang tidan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laang. No kasta, talaga nga ron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararamid daan niya. Ay na, pudno dayta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigreg na. Diyak nga road amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amangan no impartek na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, tata Tino. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa yakas laganado kayong agpautang?
Ha? Si Kamat. Sigod mat. No ngay may sakaban man na abagas ti utangak, okay lang. Ha? Ay, oo na. Basta agbayag ka, wen. Oray inung tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alang arot tata, may sakaban ti utangak kon. Agpaunaak manan intun umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene. Ni Luis ti lumapas. Kat may basang-basing nga magmagna. Ay, padagasik man. Luis! Barong! Lumabasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Mga de bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto. Nagagat, nagbayad iti utang na nung kastoya na bartik. Luis Barok, naurnong man ngamin ti utang di kabsat mo. Amangan no kayat mo abayadan. Nagsildo ka man siguro manen. Oo na. Manote utang ni kapsat kuya. Bayada kami ng tata. Mapit lang, talag ti listaan. Dahito ni, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nagin-inom kami. Iliblibri Kahit, ayan nga rin ti sweldaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rod malagi pa na. Ang mga nung narigreg ko man na. Ay, liklikang man nga minun ti arak. Amangan mo't nulukluk kwenda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan na siguro ang maraming tigas tanan? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti pa nagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-displik amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Sana siguro pa nagtakaw di kastuan. Tadyak mo't taktakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Imadutila ako yun Si kamag gaya Marie. Umutang ka di manen? Ay, saan pa'y tata? Umayak ag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng tayo utang mo? Wen, tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Gano mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga ruti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wenno saanan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikawan yung mau no data iduling ka. Siyakti mang iduling, iti kwarta. Ito'y, Nana. Nagsuldo ak. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukwa yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang tediti kwarta. Ha? Halagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumanawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsuswildo mo di asawam. Kurang nga ruti masusweldo na manong. Alan
Apay no saan ka nabartag na kay memot ka? Gumno nabartag ka, naparabor ka. Bastawan kortak. Iba kami dya asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipay na dagiti kasapulan nyo nga agiina. Asjay na nga raw jay kabsat mo, anak ko. Sala na lambing mo kanya, luna partay. Agad nga agad. Ang amno na usawa na, kaslaawan lang. Naimot pa'y ako nayo. Garud ah. Mayat sangagpay suno kanayon ang mabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabay sa panaginom iti ara. Sa bagay matkit di Ang kaslag tinumo nga rod ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pa ila utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang kaya. Madinsa talaga ti jar mo Nung saan ka nakainom? May mayat sano nakainom ka. Sasawin nyo mo, tata. Kaso sa amin nga aldaw, di pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadaking ka, tata. Awan utang ko. No kahit mo, ilibre ka ti siyat ita. Kahit mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak kakidya abron. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yo, tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Bunak no nakabayad Saan pa'y barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tabayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag na. Patpatgag dadya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpatgag na to. Dahito'y tilistaan. Dahita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyan kang mabasa. Iba kamlatan naman itad ko. Ay, at dapat yung utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ni insan karda? Mano ti utang na? 2,000. Bayada mo nun Tapat gamsamo dahil diya kasinsin mo. Oo na. Sige. Patpat ka kami ng kabagyak, tata. Masyanang mo't lang iti dahil diya karda. Ta, nariga mo lang di pa nagbiag ta. Ta, agsakit diya asawa na, tata. So, sige man lang bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagip tararamidan na nubartek. Nakagalan siya manana. Iso nakagata manan tinayon di lahog dito store ko. Itisblik manan dagito nayon ti lako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutwa mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan kaka, tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang nayon ti lako. Umigpigsan saki diti kita bito yung store mo kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo, adamot basit. Hay, dyan ako awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartek mga minon, idi kalman. Awan serbay ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro akaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairwam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya store mo. Naura man. Anya! Ay, imposible matay tanaa.
Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga Roden. Pinanawam samot nga na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisong inidip jalot-luto ka bananak kayo. Ala, awada! Naikimusan ti istormo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasaluak pa itan nga eh. Awanan ti pagsapulang. Agurnong kang tumanin ata ka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Huwag ka, kapilitan nga gisursura kitilang ko na tawan mo tantay store ko. Nala, idisum nga raw ta agpili ak itigatangag. Oh, agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kon dayta kada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka? Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo tamabaina kamangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayam mo, Tino. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada tayo amin. Manang Biyana! Hello manan kada kayo amin na imbag nga orasyo. Kaya't kumantagyaman, iti kanayo nakadayo amang tartarabay, ken mang subsubaybay kadagiti amin a drama tayo aman ng biyanang, ken biag ti tao. Kaya't pagyamanak met, dagiti agkakapintas a komentoyo, kadagiti amin nga uploads tayo. Ngam pasensya no, hangko nga mariplayan amin dagita, ngam kit di mabasbasak, ket pakaragsakan unay ito'y gayamyo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasarita ni Kabsat Danica saan napudnoanagan tintay patangatangay drama. Kastimanti ko na ni Kabsat Danica. Dear manang biyanang, nakatumpo nga kiti asawa asaan ko akadutdutan. Tangamin kanayon ti panagapami, mayat-mat ididamo. Ngam idadan anak mi nagbaliwan tilin nangan mi adwa. Rogyak man nga rod ti agsalaysan. No kastamot la akanayon ti panagapayo. Nasaysaya at nagsina kayo. Kay kahit ko ano siya. Nakarkarupay nga kay kayat ko May mayat tatawanan ti sakit ti ulok. Sige agimpaki ka nga rudan. Tapumalaw kan dito'y balay dani ka. Siya kon ti mangimpaki ti gargaret mo tapno mabait. Dario, mabit lang! Di tapay nalpas ang nagsarita! Baybayan yun nanang. Awan matlangan ti masapul nga pagsasaritaan tayo. Lepasan min ti amin kanya mi iti anak yo. Ag kanya-kanya kamin. Abalayan, anya ti rumbeng aramiden tayo. Uray anya apam magbaga ti aramida kadagiti anak tayo.
Ngam sinalat tati ibagbagada. Naibagak lang nga agsinadan. Ngam paypay sundameten. Kung kunaklaang dayjay. Ngam kinapudno na. Diyak kayat nga agsinada abalayan. Ay, problema nga rod met dagiti agasawa abalayan. Mayat met ididamo ang nagdanada. Nalailo da iti tunggal maysa. Ngam idinatawanan ti panagdanada. Kasjay damutan. Diyak kayat nga agsinada giti anak tayo abalayan. Kayat kunidani ka amanugang. Ken kayat kayo met nga abalayan ko. Tanagsisingpot kayo. Ay, oray syakmet ha, abalayan. Jakmet kayat nga agsina dadani ka kendaryo. Nang runa ke nagkasarda. Kasanulaengen nga dagiti anak da no agsina da. Wan nga raw abalayan. Ay, Dagiti apo ko tayo ti agbalin akase no bilang laeng. Broken family ti madakelanda pamilya. ay, tinasaya at abalayan. Urayan ta nila kay kaw. Tapag sasaritaan tay man ti rumba nga maaramid. Apay ngagsina kayo. Ay niya ti rason, dani ka. Dario. Kanayon matlang ti panag-apamek ni Dario. Kanayon nak nga apan. Kanayon nga apaan nga. Gano sikat ti kanayon ang mga apakan niya. Ha? Di mo man ipulagid tinagmading aramid mo? Si kanto pa ti man nakiapa. Limal lalakyan ka nga apero. Di kaya agapay ti sangwanan mi adalak kayo. Respetuan da kami kumamad ah. Saan da kayo apinayaban? Tapno agapay ti sangwanan bay. Pagsasaritaan tayo itinasaya at tayo. Pasensya kayong tatang. Urnusin nyo, ti saan nyo apagkinkin na awatan. Suruan nyo nga men tagpakumbaba. Tagpada kayo nga men anangato ti pride na. Talaga ariribok ti mapasamak no kasta kayo adwa. Sinako ni Dario, tatang. Oray siyak tatang. Jakmat kayatan ti makidin na iti anak yo. No kasta, talaga nga agsina kayo? Wanan tatang. Kasanaon na kita anak yaw? Kat alaki suda, taubing da pa lang. Siyak ti rumbang nga ayan da. Final na ita na desisyon nyo. Wan, Wan, tatang. tatang. Lukas ta nga ron. Awan maalam at tawid kada kami itinam. Dani ka. Ha? Ni, apay nga tatang? Kastamat laeng ti kondisyon ko, Dario anak ko. No agsina kayo kinidani ka. Awan met laeng ti maalam at tawid mo manipod kanya. Anya? Apay nga nanang. Kitag may sakmat nga anak yo. Basta awan maalam at tawid kanya. No di yu urnusan ti bagbagiyo iti asawam. Anya? Iso ano kaya't tiyo asan amapukaw dagiti tawid yo? Urnusin nyo ti bagbagyo. Sapay nalawa adaga ti tawidin nyo. Ila kumidagi jahi no agsina kayo. Ay, saan tatang? Apay nga ila kuyo? Agpili kayo adwa. Urnusin nyo ti bagbagyo kat maalayo ti tawid yo adaga. When now, agsina kayo ngam awan maalayo at tawid kada kami. Ay, Dario, anya nga iti maibagam. Kat sikat ag desisyon ni ti dayta adani ka. Ay, unay matanan. Nagrigat matdata nga kondisyon yun. Awanan ta do pa sao. Sumbatan nyo kit diti damdamagag. Ngam ne, dak kayat amakita nga adda saan nyo apag kinaawatan ha. Pagtali na idan nyo nga mentik kinalailo yo iti tunggal maysa. Tapno saan aday ta sina-sina ti bagbagayo. Ikan kayo iti sumagmamano nga oras ngagpanunot. No anya talaga ti desisyon nyo. Ay, sayang matyo tawid ko Oray siya ka. Nalakaaya ti awan matawid na. Kat, anya nga ron ti desisyon mo. Ganya pa nga. Ang uwi na na. Saan tan nga agsina? Ngam, kas ano ngay. Haan mat nga kayat datata nga makita da nga agapata. Ti kayat dakat masapul nga sweet ta nga ka na yun. Agbalbaliw ka nga minan ah. Si Kata agbalbaliw. Apay ko mga siyak ngay. Kat no si Katerino karta aramid na. Anya siyak siga ah. Aha? Sige,
Ikarigatan tati mga barwanan. Agbalbaliw ta nga duwa, Dario. Onya, nakapanunod kayon? Dario? Danica? Uwan tatang. Wan tatang. Kag na pagnumuan mi, asaan mi napatuloyan ti panagsina mi, tatang. Nasaya nga ron. Ngumnay, ulita ka. Tiyak kaya't amakita ti panagapayo. Ano kasta kayo lata? Nasaysaya at langag sina kayon. Kat di mi itad titawidan nyo kada kami at adakil nyo. Uwan tatang, han kami nga ag-apa. Promise, tatang. Agbalbaliw kami. Nasayaan nga ron. Sapay lako ba? Tamatong palyo dahi ta akariyaw. Mamuan mi matlang kadagiti karo pa nyo. No aga pa kayo manay. Mala. Agawid kayo nga ruday. Dario, agpicture ta. Apay ay apo manitsure ka. Adula amin. Agpicture ta ata ipost ko iti social media. Itag ko kada nanang kantatang. Kasamatan kaninanang mo. Tapno makita da nga sweet ta kampay idi. Ha? Tapno mamati da nga haantan nga ag-apa. Kaya't mo titawid unuhaan. Ay gat ko siyempre. Malang aron. Agawa am tagpicture. Tamasinitak nga umabay ka. Sige nga ron, umisam kan, ah. 1, 2, 3. Umisam ka! 1, 2, 3. Lalpas, yung kay Jayan. Uy, Danica, nakitak ti impose mo aladawan nyo kinilakay mo. Ay na, una yun sweet yu adwa, mare. Kasla italaang agpost ka itiladawan nyo, ah. One man lulit. Tadtala ang amin nga nasangok ti cellphone ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet kayo ita, ah. Sana all. Nabasak je comment mo, lulit. Sana all ko nam. Ja kon rineplyan, ja comment mo. Ura in heart ko mat niya. Una, awan problema iti day tamare. Naimbag ka pa'y Danica. Nagwapo nila kay mo. Ngum loyal latakan ka. Nabayag kayo ng agasawa. Ngum di na kan sa pulos linuko. Ay, siyak lang ngamin ti love na. Kasano kat siyak mat ngamin ti first love na. Ubing kami pa idi naging da kami. High school kami pa lang idi. Kasta ay Owen, loyal kami iti tunggal maysa. Awan nagloko kada kami. Ta still burning latati inayat me. Imbag man. Ngam siyak ngay. Namindwa nagbabae nila kay ko. Kasla nga rod na po kaw ti panagayat ko kankwa na idilino ko na. Kanayon ti panagapami. Noda kami akathan kami pulos nga agap-apa kanila kay kutatan. Idiaan na palpalabas, nagap-apa kami ngam tatakathanan. Da kami siguron ti makon ko na nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all talaga. Uy, Dario, ag-inigam tayo ti imatado ti malabasan ta nga tattao itay store. Ha? Kan adadanan ang itanya kita ma. Ay wala niya. Umay ka nga rin. Tagin nakbay ta bakit? Apaw! Muna yung kinasweet data. Dario, Danica. Kitaan nyo ang mga lumakuton kayo. Lolit. Ay, Dario, ikisnak tap no makita dia. Ikisa sa asawang boy. Ni, darasam atak pumit kita da. Sikan ati manggis kanyak. Ngam itipingping lang ah. Sikan ata si kati lalaki. Alaman langan. Ay, Naula talaga. Makapaapal ti kinasweet yung agasawa. Super kayo. Agbagbagay kayo pa. Thank you ulit ah. Basta una pa lang kita da kadatalulit. Umapapal tansan. uwan nga ruda. Ay, uban nakit di pa ya. Pakawan mo da. Banugan na kiday. Naglumag ka. Mabaka yamag. Kat alangan nga siyak timang uba kanyam. Kat babae ak. Si kaata lalaki ka. Ay nasaanin da ita. Uray, tay nagkankan itipingping. Lakay,
Nakita mi kanya abalayan da Dario kendani kay jay kalsada. Naglailo da matalimaba si Jay Store. Kan tsawang pa'y nga ro dagita istambay ijay. Uy, amaw, takanayon tipos ni Dani kay tiladawan da. Kit nga sayat, ano nalailo dan? Kasjay kumakanayo. Saan da nga ta nga agap-apan? Diya ka mo ah. Basta tong palin dati karita. Tano maamuwak nga agapa naman pag sinahan tayo dahil. Ay, barang agtultulo yan ati kasya kinalailo da iti tunggal maysa, lakay. Nyamot ti kasto yung kabinitan. Nakagulugulo. Shh, tangiwat mo ah. Mangagda ka ti karo ba? Kapsutam tangiwat mo. Kita umat at yung kabinet ni. Naggulo man eh. Di ka man matidta. Kadno si ka tinaudi nga nagkalkalidta. Sakit din ti pabasolam. Agtal na ka man. Ay, napapispisan kansan ni. Padasam. Patayabak da tapos ti somno aramidem ti kasta. Ay, ikang kansan. Sige, padasam. Makaraman kamat kanya ka. Apay ti kunamahang ka nga balasan. Ha, anak nga mabutang kanyam. Nakaluto ka, Dani ka. Kakwan ah. Nga magluto kamat iti si dama. Nalpas ako nga nangan. Sidak lang jalinutok. Nga maday na po ita. Inla ka man ka nga inlutuan. Unay mo tigas tang aramid mo, Dani ka. Managing bubukod ka talaga. Dinakto pa ilutlutuan. Bumalbalsak lang. Si dam lang matilutlutuam no daduma. Huh? Aryo! Danica! Ha? Adda kayaw! Umayak man! Ni nanang. Ay, dirasam. Yung kalukatan teri daw tagluto akit si dam. Apay, di kay painangan, aldawon. Nala daw kami ngamin ang nagring, nanang. Mga daw ikit din. Nalpasa kun Ag nga ka Dario. Tasobuan kanya. Itimplaang ka iti kapem lakay. Alaman nga ro, darling. Basila nga. Uray ka gudwalat tasa. Sige nga Rod. Da kayo ngay nanang. Agkape kayo ta itimplahan kayo. Ay nasa anon, nabsugak pa'y laeng. Sige nga Rod ta itimplaak ni Dario. Nagmayatan ti kasta adyar yung agasawa, anak ko. Kasta kumaakanayo nun. Katuan mo't nanang. Kasta kami matakanayo. San kami ngagap-apa? Nasayaat nga rod no kasta. Maragsakan kami adadakkelyaw iti kasta amakit-kit ami kadakayaw. Wara kamat nga wara nga. Anya kamat tan Dario. Sumangpat ka iwaram tandang iti kagawa am ija salas. Kakasyak nga aglinlinis. Para linlinisak para warwara kamat. Tangiwat mo. At dadagitay chismosa akarupa dita paraangan. Unamat nga minanti kasto nga asawa mat. Di na pa mo taglinis mat. Nagsasao ka? Kung namot laman nagdaldalos ka man. Italaang mo't adyak na isim padagijay. Napanugak nga rudmot ang naggapu iti trabaho. Kat ayan nga roti sweldo. Awan, yak itagking ka. Kastatura ka ngamin. No kayat mo ti makagam iti kwarta. Trabaho ka mata. Makitam ti kasta nga ugalim. Iso nga napukawan ti panagayat ko kanyam takas na ti ugalim. Si kalaang aya, nakarkaro pa'y kanya ka. Awanan panagayat ko king ka. Diyakon maisubli day ta. Kat anya nga roti gatang ko iti balo ng dagit anak mo ngay. Siyakton ti gumatang. Imot kakit di ah. Ada kumamang aram kanyak tasukatan kalanganan. Nagbayag ka nga. Hindi, pala ko maa. Urayak nga ramidam day ta. Tapno nawaya akmatan. Ay, nuhan ko lang nga pampanunutan dya tawid ta. Sininaan kan. Baka itadyakan no amin ijakabsat ko kat nohang ko nga tong palanti karek. Urasyak mata. Hay, saan tala ko man ang nagkaskasar idi. Tapno saan ta marigatan ng agsina. Day tangamin ti makagapugat. So asan akayat dagiti dadakkel tang agsina ta. Ta nagkasarta ka nung amin. Kat ano saan tan ate agpamarang. No kayat tate maekan iti tawid. Anya nga rod ngay. Itin min iti inam ti tawid mo dani ka. Tamaka mo kano anya ti pamayam iti daga atawidam. Agyamanak tatang. Uray ti kabsat mo. Itid mi matan ti tawid na anak ko. Ay, mayat mat kay dino itad yun. Tapno mapag numaran mi matan. Ado ti plano kay ti tawidak kada kayo. Nanang, intad dan ti tawid ni dani ka. Itid yumatan akanyak. Wen,
Madaman ti pan nakaasikaso dayta. Iti mabiit, maigamam to ti papilis ti tawidom adaga. Agyaman ak nanang. No pagtipunin nyo kinidani kadagiti tawid yaw, nalawa mo Da kayon ti makamu amang sukay iti tawiden nyo kada kami adadakkel yaw. Itatanaalatan ti tawid ta dani ka, agsinatan. Ay, nagpampanunutak idi kalman, inga na idi rabi Dario. Apay no hantan nga agsina, ta agnegosyo takit di. Ilhako ta ti dando mga tawid ta, ta iso ti pagpunan ta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay kan bumakbaktan, kan adaduwa nga anak ta. Kaasidan o agsinata, sapay kayat da kadagiti anak ta. Ornosan ta kay din ti bagbagi ta. Ay saanin? Isuntumot la ka na yun ti panagapa ta. Katliklikan ta ti agapa ha. Promise, no napudot ti ulom, haan kan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan. Adula amin na kita may bagbagam. Sa nabalay, taytad ko ti sustento dagiti ubing. Awanen abalayan, nagsinan dagiti anak tayo. Ay, awan nga roda ah. Awam met maramidan tayo. Jay met kano nga min anak mo tinang ipilit nga agsinad ah. Ay, wan nga road, kaasi dagiti apo ko tayo. Ngala, sapay kumata maurnos tumetlaeng ti amin kadakwada, abalayan. Apay nga inlakom titawid mo ngay. Gumata nga kita pampasada alugan nanang. Masadutang hagtalon. Anyan. May meda jay. Tainal daw ti kita, nanang. Ni Dario dato umawag. Hello Dario, imbag man tayo mawag ka. Ayan talawas dagiti ubing ngay. Dani ka, tulungan na kuma. Abdala pa dong parak abakal. Kat intaray mi dito ospital. Anya? Pangasing dani ka. Si kalangin tamok ang makatulong kanya. Taon ti kwarta ni nanang ko. Pinagpili na. No idarum ka kung ano gastusak tila disgrasya. Naimbag ka tadapay tay tawid mo adaga. Apay ngay raman nakita kat nagsinatang Si kapay tinang pilit kanyak nga agsinatan. Pakawanan na ko madani ka asawa. Sorry. Agsinoblan ta ka din Turnuson tati santa pagkinkinawatan. Pagpagaputa ko makadagiti anak ta. Ay, anan. Tadtata magipit kan. Ta kailangam ti kwarta sa munto ibaga ti kasta. Naglalay nga mon ngay. Salamat ka na. Pakawalan na ko man. Agsinoblan tanda ni ka bakit? Manjakon. Pinabainan nakto pa yan. Imbagak ide nga ornosan tati amin kanya ta. Nagpakpakaasi ak nga hanta nga agsina. Ngam impilit mo matlata nga agsina ta. Sa tadtata kailang am ti kwarta, saka kundi subli kanyak, never matanan Iparupam launay mat nga kwarta lang ti kailang am kanyak. Oray haanan! Kaya't kukumati makisinobyan iti asawak, ngam gapu ta imparupa na kwarta laeng ti kayat na kanyak, jakon sinubyan. Tamangan no kanayon tumanen ti panagapami. Nagsakit lang amin a panunutan. Idi kayat kung ornusen ti amin kada kami, di na kayat. Ngam idi nagipitan, kundi subli kanyak. Kat itaasi na kami latang, ngam kitdi agtintinulong kami amang suporta kadagiti dua nga anak mi. Nangasawa iti sabali ni Dario kat siyak sa anak ko na nakiasawa. Impamay saklangan ti atensyon ko kadagiti anak ko. Alakastan, tigayem mo, Danica. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagnina iti tunggal maysa. Manang Biyanang!
everyone! Naimbag nga daw kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kab sa trika sa napud no anagan, tintay idrama. Dir manang biyanang, nada nakitiman nakaawat, nagagat kan pasensyoso nga asawa. Awanan ti sa pulok pay kan kuana. Gat ka po iti dayta kinasingpet na imabusuak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nakaluto kan ba kahit? Anay ko, nagsakit man ang tingipan ko. Ay, nagrigat ka gunay no nasakit tingipan. Lakaman namin nga pasat tibagbagi nga agsakit. Anya? Unak namin apaikat mo na tagsakit ang ipon mo. Mabutang akmat nga Rodil. No agsardeng to ti sakit na, paikat mo, tapno makaginawa ka. Uwanto? Ay, anay ko man. Sige. Tasya nga rodon tagluto. Di kan rumor dito silid ta. Tasya akong ti makaamong agluto. Ay, namati manan di asawa ko. Ay, ag-oldagak manan anya pa nga rod ngay. Nay, apay asikat aglablaba, Rodel. Ayan ni Rika aya. Agsaksakit tingipon na nanang. Naurno, dilabaan min. Saan mo't makatrabaho? Nasakit nga rod tingipon na. Anya, mala, sublatan ka ditan baraw, takaasi ka mabambanlog ka nga agapo iti trabaho, ngam si kapay lati aglaba. Sa akin nanang. Mapan kailatan ni tayo ni Rika. Mabit la amalpas da ito yun. Oy, Rika, agriin ka man dita. Rika, Ani, ada kayo matgayam nanang. bumangon ka di tataing kasublat ang asawam nga aglablaba. Di ka lamasyan. Mabambanog nga agapoy ti trabaho na. Ngam isuupay lati aglaba kas kada agluto. Nasakit nga rod tingipan ko mat. Amok nga agpampambarkalaan. Amokon ti style mo, Rika. Indak-dakkel mon ti kasta nga ugalim. Nasakit mat nga talaga. Nga ka man takitaek no addadadael tangipon mo. Apay, masapol pay lang. Ay nari ka, agbalbaliw ka kuman, tabumakit kan. Kasano no mauma ti asawam kun ka? Haan nga mauma ni Rodil kanyak nanang. Nagsingpat nga permi dayjay. Kan lab na. Tatang, pakiilot yung man to'y takyag ko. Nasakit mamatay. Nan, yag mo ta imam. Hey, kasano adyag sakit? Kat si kamot amin tagtrabaho iti balayaw. Senyorita mo ngamin di asawam. At umad nga rutian anayin na tatang. Narigat mo't ano persa kapag trabahuan. Kasi man. Ay na, at dating mangkan nga urat, anak ko. Lami is siguro da itaw. Kasano mo ngamin? No sumangpad ka nga agapoy ti trabaho, si kamay lang tagluto, kanuan niya pa'y dita. Kapilitan mo't nga rin nga ramidak dahi tatang. Takanayon mo't nga darik-rik na ni Rika. Kas dahila ka na yun ay, manipod sa nagasawa kayon, alda ka na yun tirik-rik na anan. Masakasyanak mo't nga rin ko na. Lukas siya nga danan na yun na tatang. Ay, katsi ka, di nakakaasyan. Ay, no siyak takin asawa ken kwa na. Saan gagbalin di kas degal niya? Kas lagpampambar nga bilang. Takanayon mo't akas jayan. Bakit? Mangalatan sa itibabaw ninta. Tapno da katulungan ta dito balay. Tanay, marigata na. No siya kamin tagtrabaho dito. Mapampanugak mo titi trabaho bakit? Pasensya kan Rodil. Kastumot ngamin nga aglalaok ti marik-rik na no daduma. Kat sino nga rod ti alaan ta nga babaunan. Agbiro kak bakit? Adda na sa pulak akadwata dito balay. Sali, iso ni manang mo arika, asawak. Naimbag nga oras mo, Manang Rika. Ni, nagbiit matan nga nakabirok kay ti babaunan, Rodil. Wen, tin rekomenda di ka trabaho. Mala, sumrek kan ading sali.
Thank you, Manong Rodel. Manutawan mo, Sally? 22 kun, Manang. Adan boyfriend mo. Ay, awan pa'y Manang. Apay nga katulong nga tinaplayam nga trabaho. Kat napintas ka mat. Ibagaman tagpaiso kanyak. Ayan nang agpaiso tinag-amamuan nyo kanila kay ko. Sigudon nga agam-am mo kayo niya. Ah? Ay, saan Manang? Italaan nagam-am mo kami. Jay katrabahuan na tisigod nga am-amok, Manang. Siguradom lang nga agsasaw kay tagpaiso sali. Han nga siyak tiluklukuan niya. Umay kamot sumango dito lamisaanan, Sali. Tagigidan tayo namangan. Sige lang, Manong. Madamdama akton. Nagsugak pa'y. Apay aya nga kasla atat na atat ka nga makisango iti babaw ng Rodel. Ipadla mo lang nga kurso na damat. Tila ibagbagamot. Agin-agin ka pa'y lang. Mas dawa ka ta ubing kan napintas ti pinilim nga babawnan. Ada siguro balak mo. Unuhan, baka sigud kit di nga ada nagkinawatan nyo kat nagpamarang lang nga babawnan. Tapno maiawid mo ito'y balay. Nagrugit mo ti panunot mo, bakit? Anya klase ti panagpampanunot ti kastamay. Ay, hanman nga siyak tiluklokoan nyo, kunak. Aguluak! Mangan ka iti halo-halo lakay. Nag-orderak man ita karo ba? Naimas matgayam tila ko daid ta. Apay, duwala ang tiginatang mo. Kat anya nga ron ngay. Dua talang mat nga mangan. Ni Sali ngay, di mo mo't inggatangan. Kasimot sapay na bannog ang naglaba. Talaga nga han mo nga mailimad direk nam iti dadya nga babaonan niya. Ay na Rodel, urahan mo nga amin ang kanyak. Amok nga perme nga agayat ka kanya na. Nyamot ti kastay bagbaga mo. Siyempre, kadwata dito'y balay ni Sali. Ilak aman ta iti kanin na Kababayin kinkwana. Ay, hanak man nga ululawan. Ibagam tagpaiso. Ada relasyon nyo kin ni Salen niya. Tila'y bagbagam. Awan! Ita niya kumaga po. Sa anak akasta. Kaslay di kalman. Inik kami ti barbecue. Kanayon ka pa nga agpatimplay ti kapem kanya na. Hanak lang nga agsasao. Nga palpalewan kayo. Kat di mo mat nga rod masangot ag timplay ti kape. Tabisi ka mat nga agsil-silpon no kwa. Dakal ti instinct ko, Rodel. Lip-liputan na. Ada pa jay, nagsinaruno kayo nga simrak iti balay. Daka mo ano, naggap-gapuan nyo. Nagkuyog kayo nga duwa. Saan kami ang nagkuyog? Papanan mi kumangay. Aminam nga amin ang tagpaiso. Ay na, hagim imon kay ti angin. Nga pala. Tapno awanin pagim imunam. Pagawidan talaangan ni Sali. Lukas ka. Pimanawan tay babaunan niyo, anak ka. Tatang, tapagim imunan mo't ni Rika. Naglukang. Pati babaunan, pagimunan nan. Nga ron, apay ngamin akong di ala kayo iti babaunan. Kita mumut na imon di asawam anak ko. Marigatan akmat nga ron siya kami tagtrabaho di balay tatang. Baunam ngamin di asawam nga agtrabaho Si kamot ngamin amin ang ti mga ramit iti trabaho na kuma. Yak maibaw no kasya nga darik-rik na iti bagay na tatang. Isong agsapulak iti kasukat ni Sali. Tay bakit man lang talaga babaw na. Tapno sana pagimunan ni Rika. Ay na, nagbasi magayam to dalo sa kabalay, Rodel. Wala na. Iso asaan kayo marigatan ngagdalos ditoy? No aglaba kayo, ininutan nyo. Tapno saan kayo ang mabannog? Ayos lang, Barok. Nerwa makon. Uray bakuta kakit-kitaan nyo. Napigsak pa ngagtrabaho. Mabagkakuntupay ti sa nga kaban na bagas. Napigsa kayo pa nga ron. Anong kasta na? Wana. Namintin ko nga minday tata kanayon ti panag-ersisyaw. Alang nga ron na. Panawan kayon. Tama pa anak mo tin agtrabaho. Ne, apay. Nagapuan yun, nana. Panapay nga kas na ti baduyo. Nai-al-al data cycling yun. Madmadlaw data. Yay! Napanak nga may nagjaging kan nagsumba. Iswa kas to iti suot kaw. Sumarampiting matgayam dato nga bakat.
Bakbakatan lang aro din. Agbado pa'y langit ikasta. Nay, apay akasta ti panangkitam kanya. Ngiri ka! Ay, sige, yung kayo agsukatan. Tagluto kayon. Mabisin akon. Napintas mo, di ka barbaro ababaunan nyo anyari ka. Uray bakitan, yung siksila tamay. Nalaing nga agdala. Madin to pa'y. Hana nga bagbagay. Ha? Aywan. Awan samot an-anayam itibagi mon manipod at dan babaunin nyo balasang kaw. Naimbaganak siguro na tatang. Balo ka diti babaunin nyo. Wano bakit abalasang? Balo ka no mat. Apay nga damdamagan nyo aya. Awan. Kaya't kula ama-amuan mo't nagpigsa nga minti karisma na. Makapaawis. Kitaan nyo man dayo ti bestida no umanay kada kayo nana. Winagwag ko itay dayta. Ay, wow! Nagpintasan. Magustuak ti color ka ni style na. Thank you, Rodel. Aw na niya man na nana. Basit sa ngamin tinaitugot yung abado yo. Wag nga raw. Talula pares. Sige, tanong mawaya anak manan. Inakto gumatang itibado yo. Uray tay pambalay laeng. Ay, agyaman na, Rodel. Ay na. Nakasingsing pa ka talaga. Sige lang. Karibalam ni tatang mo, Rodel. Anya ti magpagamri ka? Umay ka man. Mapantay dya silid. Tay dya tangag tong-tong. Anya ti mapaspasamakin gaya. Anya man day tangay bagbagamon. Ay! Uray bakit ni nana mo na mayat pa lang ti sukog ti pamagina. Gaputa sa rampiting da dya nga bakat patulamatan. Anya patulan nga ibagbagam aya. Madlaw nga kurso na da nakada dya nga bakat. Wano, shiks mo kit di da jay. Diyak amuking ka. Pati bakit paghimunam? Anya kamutin? Kasalanan ko ni nana mo na. Paghimunam kit din? Han nga siyak ti padpadasan nyo, Rodel. At dati putadak no kas ano. Han nga siyak ti padpadasan nyo. No kasta, pimanaw manan tay babaunan nyo, Rodel. Una na. Diyak kumakaya ta papanawan. Tanagagad kinasingpad ni nana mo na. Gamjamit ngamin anak yo. Di na amo nga ilugar ti panagimon na. Pati bakit pagimunan na? Ay, kasjay na nga ruday jay nga anak ko. Naimon na talaga. Naimon lang nga rudan sa dutpay. Di kidiagyaman, tanakatumpong itikaskan kakasingpot nga asawa. Ay, tek ni Rika. Nga uray kasi ito ugali na nanang. Iso asyak tagadjas. Siya kumati o may ije balayo. Ngamadamo nga min apukok nga awawir ko. Tanay, amuyo mo't nga da ije abroad ti inadagiti ubeng. Uy, okay lang nanang. Saan da kami napanunutan? Mangbiro kak tumanin ito sa bali ababaunin. Tay saan apagimunan ti anak yu ti sa pulag nga agbalin akatulungan mi. No aggagat ka kumanga men, Rika. No aramidom dagiti trabahom dito'y balayaw. Saan kuman ang mangalan ni Rodel iti babaunan niyo. Katawan kumati pagimimunam. Talaga nga chismoso da dya nga, Rodel. Ibaga na pala ang datakan niya yo. Kat asino pa'y kumati sa bali a pagpulungan na. Siyak nga inama. Kan maysa, pudnuma ngamin anaimon ka. Nasakit nga rod matisikat ko. Agsisinublat mat dagito nga saksakit ti bagi. Sa pagsaksakit man ang tutangan ti imak. Ay na, kasi cellphone mo day taa. Ay nari ka aya, agnakam ka anak ko. Saan agaputan na singpat di asawam, kat agsadot-sadot kan. Makitinulong ka, anak ko. Rika, talaga ka di adi ka makatrabaho dito balay? Tapno amok no mga lakpay ti babaunin mo no sa anan. Kanayon mat nga agsakit na ito sikat, likod, ngepan, tiyan, kanulog. Ay, lumat ngamin mga laki ti babaunin. Pagimunam mo't ida. Uray bakit pagimunam mo't? Kat pili mat nga minta alaam Han nga dagi jay garanggan diyang kan sa rampeteng. Kandihan nga napintas man ta alam.
Di ada asawa na, kan jay han nga man nagdigus, tapno na ang dud. Han nga jay digus nga digus. Bakit? Kadwa akong tagbalin na babaw ta. Ni Hayden, kanaka. Anak ti kasinsin ko ije kabang-ibang nga ile. Ha? Lalaki? Wen, tapnawan rason. Tapnawanan ti pagimunam. Hayden, sumrakan. Imbag no amo na taglabakas kada agluto. Nalaing ang aglutan ti. Tanagadalak iti panagluto, hindi na panatawin. Mayat kiti ano lalaki ti aglaba, tanapigsang aggaw-gaw. Ay, sa bagay matkid di ah. Katuanan atan eh. Anak pa nga talaga nga makaubra. Ay, adut yan, anayak. Auntie, nakaluto akon, mangantan. Sige, Haydin. Dua ta nga agsango nga mangan, ta adamat nga min trabaho ni angkal mo. Wen, auntie. Ni, apa nga, naka-boxer shorts ka, Haydin? Ay, nabasa nga minta short pan ko, di naglabak, auntie. Kan agdi ko sakmutlan madamdama. Umay ka nga rudbite kang kay ti pagsukatam. Adahan nga usaran ni angkal mo nga short na. Sige, auntie. Madamdaman ton. Mangantayo pa eh. Umay ka kit din. Mapantabi iti di kwarto tagpili ka iti usaram. Ha, anay ko. Nasakit man ang tibukot ko. Haydin, mabalin nga masahiyam to'y bukot ko. Ha? Ay, uwan, auntie. Nagadalak mo't lang iti panagmasahe. Ay, nalayan ka nga ron na ano kasta. Sige man, padasak man ti panagmasahim. Oh, apa di ka makaid na riga. Kuti ka akuti. Sapay makaturturog akon. Nasakit nga ron nga permi ti bukot ko. Payat na ti mamasahe. Anya, sapay nabanugak. Tanag-overtime kami iti trabaho mi. Ay, di bali tada ni Haydin. Nag-adalmat gayam day jay iti masahe. Nalayang agmasahe. Ha? Uwan. Panagluto kan panagmasahe ti inadal na iti. Ay, sige, maturog kan ta inakbi itag pamasahe kanya na niya. Tama siya nakmut ngamin kanyam no. Si kapay lang ti pagmasahe ak. Agi na nakakit dila kay. Eh, Rika bakit? Ayan mo. Rika. Rodel, simra kaklatan, tanakalukat mo tiri daw yaw. Ha? Anda kayo mag-game na nan. Nasapa nag-ring ni Rika, isosap sa bulag. Awan mo't dito kusina. Kanura ni Hayden akan awan mo't iti silad na. Nay, ayan dan ngay. Awan mo't nasabat ko ijay dalan no bilang rimwarda. Ay wan adainyag ko apandisal. Ikapiyo baraw. Sige, edi suyo di talumisana lang. Tinakman kitain ida di talikod ti balay. No saan mga imay dito iti asawam anak ka? Ni Hayden ngay tatang. Saan nga imay? Saan napalandaya? Diyan mo tatang. Diyan kung simrek iti trabaho, tasap sa pulag ida. Ngamawan damay. Awagam ida Diyan makontak ti cellphone da, tatang. Nanang... Oh, anya. Anyat madamag baraw. Ayan dari ka kunti ka anakam. Awanin nanang. Nagtaraydan. Anya, nagtaray? Apay, adda relasyon da? Una nang inlimod na ti relasyon da. Sada nagtaray. Imawag ni Rika itay. Katimbaga na alipadag kanon. Anya, ay na, mangibaba inday jay a babae. Saan ang nagpampanunot? Apay ang naaramid na ti kasta. Dito'y lagayam ti ayan nyo, Rika. Mangibabain ka. Apay nga inaramid mo ti kasta. Di ka kadag pampanunot, Agpampanunutak mat Kaya't kung amin ti maadaan iti anak, nanang. Bumakat akon katawan pa lang anak ko.
kanayon ngamin nga mabannog ni Rodil. Isu Ay nga- najak amo no anya klase ti panagpampanunot ti andakan ka. Ay no may kankansan. At anya nga rod ngay. Tawak lang mat nga kamali. Sige, agawid kayo nawanan ti bagayo. Agawid tado agsublikan iti asawam. Haanan. Sinaak nga rodan. Subliak pay laang. Haanan. Ni Haydin tadtan ti ay ayatak nanang. Sorry, Rika. Yung suksukunin da kong dagiti dadakkel ko. At dalugan mo inarkilad apang sukon kanya. Ni, apay nga kasta. Kunam nga walang iwanan. Apay nga ibatinak. Saan da ka kayat dagiti dadakkel ko, Rika? Kan basol ka no tar aramiden ta. Isong agsinatan. Nasakit man, nga masapol nga aklunan ta, Rika. Agsublikan kina Uncle Rodel. Sardengan tantag basol. Anak nga panawan, Haydin. Kasano ak ngayon matan. Sorry talaga, auntie. Masapol nga agsinatan. Tadyak kayat atob nga rin dagiti dadakkel ko. Naimbag nga oras mo, Rodil. Ha? Apay nga da ka? Umayak ang dawat iti pamakawan mo. Nagbasulak kanyam. Sorry no, nasulisugak. Nakula apan dato'y panunot ko. Gapo iti kinagawa po dya ka anakam. Urayan nak dito enterita. Di kan sumrek. Tagpila sakbit. Agkuyog ta arumwar. Papananta, Rodil. Agpasyarta? Lalang, may kami generika. Tas ipupuso ak amang isublikan kwa na kada kayo. Ni, Rodil, kunak mano kunam nga pagsasaritaan tayo tipan nakaurnos ti amin kanya ta? Kunak laing dayjay, tapno sumurot ka kanyak. Ngam saan? Awanan ti rumbang nga urnosan tayo tinagbaitan ta. Tanalpasan ti amin kadata. Rodil, ridi ak ngagbalbaliw. Sulnitak ti nagkurang ak kanyam. Pagbababawi ak na nga nangyari. No ikan nakitimay sapay nga gundaway. Agagatakon. Promise. Hankan nga mangalay ti katulong tata. Siyak tuntag trabaho ije balay. Mabalin mo matlat tatagbalbaliw nga oras saan tan nga agden na, Rika. Basta siya, napakawan kan. Ngam, di kan maawat iti danak. Iso as sorry, Rika.